Usuario di binticuatro ora dot com nos ta live for di Victoria City Hotel caminda tin un rueda di prensa di Light Urban Car Fest caminda cu nan di tres edicion nos ta bay scucha e rueda di prensa. E bonochi bonochi, kinan ta Iron Music, organisador, fundador y cantante di e evento Light Urban Concert. Kinan mi ta cu e line up cu ta bay tin e dia di mañan, djadomingo dia seis di juli, caminda nos ta bay trece un mensahe di bida pa e pa e pueblo pa e pueblo di Aruba, pa e pueblo di Aruba por haña speransa den nan cas y nos a trece di un manera strategico cu ta un car show caminda e bintisinco miho autonan cu nos a kiss nan o hendenan a kiss nan via via Facebook ta bay para nan auto mañan y asina nos por tin un anochi diferente yen di speransa yen di bon music paso e gainan cu tin ki na mi banda mi ta sinti manera un soldat cu un ehercito mi tras anto kinan mi tin Luigi Cortez akinan mi tin Naliel ayanan mi tin Angelo e banda ki mi tin BF La Paciencia so cada un ta bay comparti nan experiencia tambe y mi ta pasa palabra kinan na pa Naliel pa asina e por sigui ku esaki. Bon nochi na tur esunnan ku ta bezig ta wak nos den e live aki. Bon nochi na tur esunnan ku ta bezig ta wak nos den e live aki. Mi nomber ta Naliel. Mi ta nos ta bezig ku e evento aki. Mañan mi ta bai ta parti di e line up di loke ta bai ta e Light Urban Car Show Fest. Esaki ta di mi tres aña ku mi ta partisipá. Loke ami ta hasi òf mi parti ta loke ta. E Urban Gospel Music den pasado mi a yegi participa representa Aruba den exterior caba den e area aki ma bay eventonan manera Expolit na binti binti dos nos a habri cierto conciertonan na Aruba di artistanan internacional di gospel ke men nos tin un tempo caba haciendo esaki anto bra nos ta wara y nos ta invita e hobennan pa mañan na e evento den Veld di Britania unda nos ta bay ta bezig cu e concierto cu e car show y nos ta bay ta bezig ta papiando y predicando over di e palabra di Cristo. E iniciativa di esaki ta pa e hobennan di Aruba. Hopi biaha nos ta wak cu e hobennan di Aruba ta riba caya, tin problema, problemanan social. Anto hopi biaha nos ta, e ta facil pa nos critica e hubentud, e ta facil pa nos bisa nan ta den mal caminda, pero nos no ta breng voor of nos no ta trece un iniciativa pa nan, nos no ta duna nan e ehempel pa bisa ok, esaki si, esaki no ta e caminda. Anto pero nos ta wak cu awendia Hopi di e artistanan loke nan ta trese ta muziek, pa no critica ningun nomber, pero djis muziek toxico cu ta incita e hoben den mas violencia. Anto kico nos kier haci? Nos kier trece un iniciativa pa e hobennan tin chance pa scucha algo otro, un otro contenido, un otro atmosfera, un otro muziek ku ta bai guia nan den bon kaminda. Dus esei ta basikamente loke ta mi parti. Anto awor aki mi ta bai pasa e microfoon pa Angelo pa e por papia di loke e ta bai ta hasiendo mañan den e evento. Buenas noches a todos los que están viendo. Sé que mañana va a ser una noche maravillosa. Sé que Dios va a hacer algo grande mañana. Y bueno, mi parte es, este, tendré 10 minutos para compartir el mensaje de Jesús y es algo que sé que Dios va a hacer algo grande. Invitamos a los jóvenes, invitamos a la población de Aruba que se acerque, porque Dios es el único que de historias trágicas hace grandes milagros. Y lo que mañana sucederá será algo, es un encuentro con el Dios vivo que transforma, que restaura y que puede transformar tu historia. Eh, sirvo a Dios desde muy niño, desde los 8 o 9 años he predicado de Jesús en grandes campañas evangelísticas, hemos eh, impactado a través de las redes sociales llevando el mensaje de Jesús, resaltando de que Jesús es la esperanza y que Él es el camino y Él es la salvación. Eh, decirle a los jóvenes de Aruba que invertir en Jesús, en la juventud, es, es algo que vale la pena. Todos los jóvenes que invierten en Cristo sabrán que sin Él no podemos hacer nada. Así que mañana los esperamos, estaremos desde muy temprano allí y sé que vamos a recibirte con mucho amor y con un gran abrazo. Eh, será una noche maravillosa. Bon tardi, bon tardi kada un ku ta sigui 24 ora i social media. Mi nomber ta Luigi Cortez, artista rubiano, kantante di gospel i manera mi koleganan a kaba di bisa, mañana ta un anochi di trese bida. E outonan t'ei pa bosonan bin wak, e ta un forma pa atraé bosonan pa yega, pero e ta un manera catchy pa nos por trese lokual di bèrdat ta bale la pena pa bo bin tende kual ta Cristo Hesus. Esei ta lokual nos kada un di nan ku ta sintá na e mesa aki ta para p'e, anto esei ta lokual nos ta bai prediká mañan tambe, di esun ku por duna abo bida, di esun ku por hala abo for di morto trese bo na bida. Anto yega pa bo bin wak e outo nei, kada un ta excited, un kompetensia tremendo tur aña ta hopi excitement pa wak e outonan ku ta yega masha zuiver mes. Tremendo musica di di principio te final. Amen. Bon por keda for si bo no haña bo karchi ainda pasa awe mes ainda na unda na unda Christian? Seven World Automotive Tanki Flip. Na Seven World Automotive Tanki Flip bo por pasa buska bo karchi awoki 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 ainda. Amen pa bo yega na na parking lot di Britania mañan pa asina bo por bri un wak nos kanta disfruta di e auto y mas aun di skucha e mihó mensahe di bo bida. Cual ta e mensahe di Cristo Jesus? Amén. Buenas noches, buenas noches a todos los que están conectados a través de 24 horas, caliente la manía y todo presente. Ok, todo presente. Mi nombre es BF La Paciencia, mi tercera edición igualmente con Cristian, con Aliel, con Luigi y con todo lo de Live Now de mañana. Estamos aquí para invitarlo, hacerle la invitación cordial y esperarlo con los brazos abiertos, porque sé que será un evento que bendecirá a cada uno de los que estarán presentes. Así que no te lo puedes perder. Ven con tu familia, porque es un evento familiar más que todo. Y queremos pasarla bien con ustedes, queremos que sean bendecidos a través de cada uno de nosotros y nosotros también ser bendecidos a través de cada uno de ustedes. Y como dice Luigi, los autos están ahí, es un como para traer a la persona, pero en realidad esto es para toda Aruba, las puertas están abiertas, así que nos vemos mañana allá. Live Urban Concert, tercera edición, BF La Paciencia. That's right. Mi kier a bisa algo otro ku ta importante pa nos tur sa. Mañan ta bai tin e car show. E car show ta algo hopi importante pa nos tambe kinan, pasobra e idea di trese esaki tambe ta pa boso disfruta di anochi, pa boso wak ku loke nos ta trese no ta loke normalmente personanan ta trese di Jesus. Nos ta trese mensahe, pero nos ta trese pa bo di un manera ku bo por wak ku nos komo kristian ta meskos ku bo, nos tin mesun problemanan ku boso, nos tin e mesun kosnan ku boso, pero ku nos ta disfrutá di e kaminda aki i ku nos ta nos ta pará pa loke Dios a bisa nos pa hasi. I ta bai tres tin tres hurado ta pasando rònt pa kada un di e outonan, e 25 outonan, pa asina nos saka e promé tres lugánan. Kiko eksaktamente nos lo bai wak den e outonan ta e motor, e bunitesa di e motor, e akabado di e pintura, anto e overall. E tin tres personanan ku mañan boso lo bai wak ku un kos asina aki ku nan lo ta bai ta kanando rònt anto wak kada outo. Nan ta bai ta rigurosamente, estriktamente, nan ta bai ta focus riba esei. Ke men pa e nan ta bon prepará tambe, nan no ta kualkier hende, nan ta hendenan prepará ku outo, nan ta hendenan ku ta spuit outo, nan ta hendenan ku ta ku outo tur dia. Ke men e aña aki nos a disidí di laga e personanan drenta manera semper via via Facebook, e likes nan via Facebook, pero den e evento e mihó outo sigur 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 lo bai haña e premio ku ta e promé lugá ta bai haña seishen florin cash, e di dos lugá ta bai haña un gift certificate ku un pasashi habrí di 350 florin pa kualkier destino ku e kier. Y e di tres lugar ta bay haya dos gift certificate pa 50 dollar pa Excelencia Restaurante y Crave Restaurant Coffee. Y e the best team, e miho uniforma, tambe lo bay haya un gift certificate di Opus Ocean Grill. Kemen no solamente ta djis palabra di Dios, pero bin cu un curason dispuesto pa wak algo diferente, bin cu un curason dispuesto pa disfruta y bin cu un curason dispuesto pa ricibi e cambio di bo bida y di bo generacion. Entrada? A entrada ta 25 florin, e ta bay ta di 6 or na parking lot di Britannia. E kico mas mi por bisa di esaki? Mi no tin hopi mas di bisa, mi ta kere, pero ah si, tambe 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 ta bay tin cuminda. E menornan di 3 aña no ta bay paga. Kemen bin cu bo famia, e ta smoke free, no alcohol, kemen e evento aki ta pensa pa famia completo, pasobra nos ta care, manera mi colega akinan a lera bisa, nos ta care pa e hubentud, nos ta care pa e generation y nos ta care pa pa loke ta pasando y nos kier tuma accion. Nos kier tuma tuma accion pa loke tur loke ta pasando rond na Aruba y cu kisas manera mi colega a bisa nos ta sinta critica, pero anos ta anos ta hendenan cu nos ta bay mas na e practica y menos papiamento. Mi kier bisa algo, actually. Ayer m'a m'a wòrdu notifiká ku tin bia tin famianan grandi, por ehèmpel famia di sinku o seis ku nan ke bai, anto e ta kai un tiki pisá ku pa nan paga entrada pa tur hende. Dus si esei ta boso kaso, boso ta bisa wak e live, djis manda nos un message den DM, anto pa nos wak kiko nos por hasi pa pa yuda nos. Boso por manda un message na e página ofisial di Light Urban. Boso por manda un message, por ta si boso tin algun di nos riba Facebook, Neliel, Luigi, Iron, Angelo of BF, riba Facebook tambe como contact, djis message nos, anto pra nos ta wak con nos por haci pa, pasobra e idea no ta djis pa placa, e idea ta pa nos por tin e famianan einan cu nan por goza anochi, cu nan por haya bendicion, anto pra nos no ta bay purba di impedi esaki djis pa placa. Dus, si si e ta esey ta bo caso, message nos, nos ta wak kico nos por haci pa pa yuda e den e caso aki. Algun pregunta por ta di 24 Ora of La Mania of Caliente of Noticia Aruba? No? E ori e hopi danki pa wak e live aki. Dios bendiciona boso y mi ta spera di wak boso mañan na Britannia parking lot. Ok, Dios bendiciona boso y bendicion. Bendicion. Blessed. Bon, y asina aki tambe di parti nos di 24ora.com tambe a presenta bo tremendo rueda di prensa di e Light Urban Car Fest cu ta ta nan di tres edicion, exito rotundo, nan ta warda henter famia pa e tremendo show aki. Di parti boso amigo servidor Ala y tras di camara nos tin nos amigo Benelino, nos ta prome den noticia.